Sile Nkosi, selishonile ilanga madoda. Ah! Phakama ngilozi yokulunga, phakama ngilozi yaphakathi. Sanibonani, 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 sanibonani. Nkosi! Ngiyakhulekela Nkosi. Khulekela kuto tonke tive tekuphila Ngwenya. Khulekela etibongweni tonke totimbili letangiveta emhlabeni. Dalweni namathonga onke. Lengingabazi nalengibaziko. Ngiyakhuleka ngithi sanibonani. Lokhulumako ngudokotela Mbhele. Ngithi mina kini Sanibonani. Anginiva. Kusihlwa nje ngifuna ukusho ukuthi wonke lofuna ukugeza nofuna ukufuthwa kugquma nofuna ukwenzela izinto esifanana nekuphakamiswa inhlanhla. Inhlanhla la ekhaya siyiphakamisa ngemali enganga-1.5. Kugezwa ku-1.5 eh sekunetiwasho kuthengiswako-ke nasokugeziwe kunetiwasho othola tona tibo-300 200 250 kuya ngamasayizi ato. So sondzela utotfola kusita. Labafuna inhlanhla kugeza libhavu lenhlanhla, libhavu lesicitho konke siyakwenta. Nawufuna ukwenza loko sondzela kudokotela DR Mbhele utotfola imphilo. Ungiphatsele likhandlela lelimhlophe. Nawutogezwa ungiphatsele tubha, ungiphatsele tubha i-liquid tubha bese ungiphatsela isibiba njengoba bengike ngasho libhokisi leli nje utogezwa ke la ekhaya nawungaliboni kahle leli gama bukisisa leli gama isibiba isibiba isibiba. Bhokisana nje kuncane kuthengiswa lamakhemisi esintu. Nabe ufuna kuguqulwa, nabe unamanzi amnyama, unemathunzi, ulandzela izitha, uyasebenza emsebentini uyahola but imali yakho iyashabalala, sondzela. Lapho sesiyacocisana-ke lapho-ke kulokuningi. Eh usemshadweni wakho kumatima kunetimbi sondzela sikulungisele le nto ilunge ibuyele esimeni sayo shayela labakuqithako la khwesha eceleni kwakho ngiloko nje engingakusho ngiyakuphakamisa ngikuphakamisa kuto tonke ngiyakunika futhi nokwekuvikela uhlale unezivikelo emtimbeni wakho Asikugabisi ke thina asikugcabi but sikunika into letawufutha ngayo sitimule ngayo futhi ugqume uphalaze kuhlale egazini lakho uthi na ukhuluma uvakale sinabo bo-locksmith bomakhanya bozeneze bokhuluma bovuma Khuluma ngebhodlelana thina. Incane but liyabiza. Sesiyakhulumisana. Khuluma ngelibhodlelana elincane but liyabiza. Alibothi lenta njani la ikhathi. Khuluma ngesandawana. Nami lengasithenga khashana. So uyayithola yonke into. Nawunenkinga futhi nina bobabe unenkinga la ndzaweni ye sondzela sitawucoca kona kuyalumela but sitawucoca. Madoda ahlala phasi aphuma ne-azi angazi noma makahamba ekhaya baleke sondzela kimi. Ngudokotela lo nawufuna ukungibamba enambeni yami. Ngisebenta kakhulu ka-WhatsApp, ngisebenta kakhulu nawungakayitholi ikholi tsintsa ka-WhatsApp ubhale ushiye i-message umlayeto ngayithola ngikuphendvule. So. Ngiyakuncenga, sukumela impilo yakho kusesekuhle, ufuna umsebenzi, ufuna tinto takho tihambe kahle. Sondzela, baza kutshela labanye. Nawufika ufike e, esikolweni eBongukuhle, ubute kaDokotela Shabangu, DR Mbhele. Baza kulayela abantu bala eSkumastan ngitholakala khona. Nginemalanga-ke ekusebenza nginganeno ngicabanga ukuthi lasisebenza kahle ekupheleni kwenyanga mhla ka-1 2 3 4 5 ngibasetulu eWitbank nakhona la bangidzinga ngakhona bangi-order kusese-early Ngingathi nangifike le sengiyajika sebangifonela sicela ukukubona dokotela no no beka nyalo nje ngiba nebantu labayi-10 kuphela nangise-Witbank because akusikami indzawo nje nami lengihle ngifihla kiyinhloko ngisida abantu baphile baphumelele nabo ufuna sikhundla buya kimi nabo ufuna kuhlonishwa buya kimi god bless you inamba yami nayi 066 129 7126 066 129 7126 na ungakangitholi kiyo kuna 07 9079 15 87 194 uyangithola kuleyo namba leyo totimbili leti namba leto tiyasebenza kakhulu 24 hours sikhona thina emoyeni nawushiya imeseji sivuka siyibone nabe bese sidumekile sisebenza ngabantu siphase sikumane noma usuke eSwazini noma usuke eNatal usuke e-KZN usuka kuphi kuphi la usuka khona Mozambique siyafika na ufuna sikubethelele ekhaya siyafika qathatha ngezethi nya nabe sifuna sikuguculele umuntu wakho thinta leto tinombolo ubute ukuthi sisebenza njani sitakuphendula egameni likaJesu uNkulunkulu anibusise nibe nolusuku loluhle emaphupheni abe mahle uNkulunkulu lowethembekile unonemandla siyabonga Nkosi nangalesikhathi simemetela bukhulu bakho bantu abakho bonke tive tonke Nkosi etehlukahlukene sithi sibeke emandla emthandazo sithi wonke muntu Nkosi lofisa into takhe tivuleke ativuleke kukhanye lapho abafisa khona imisebenzi nenhlanhla tabo tiphakame wena ulithemba lemathemba Nkosi siphakamisa lidumo nenkhatimulo tonke tidalwa tabo bese tiyahlangana tiyabambana tiyabuthana tiba imbombe ngegama likaJesu wena uNkulunkulu longahluleki ufayitha busuku nemini ligama lakho Nkosi nasilibite kahle linconcotha lisabele etindzaweni letehlukene ngayethe Nkosi wena uNkulunkulu longateli longalali wena usibona Nkosi esindaweni letehlukahlukene sihamba Nkosi kunalabagulela etibhedlela emajele nalabasetimotini emisebentini sithi boNkulunkulu wethu phakamisa lidumo nenhlakanipho yakamoya egameni likaJesu amen.